So, lle dyn ni'n mynd o'n? Be mae hwn yn dweud? Tir Prif Beiriannydd, Chief Engineer's House. Bron yn ysgrifennu ta. Ti'n gwthio pigyn y clwb I fewn i'r oren fel. A dwi'n neud patrwm fel hyn, dwi'n dilyn y riban fel hyn. Fel hyn dwi wedi wneud. Ond gallu di wneud unrhyw batrwm ti isio. Ie. So dyna chi, eich clywys chi. Ti'n ni'n gael gweld nhw wrth wneud o. A dyn ar ôl I chi orffan, be da ni'n neud wedyn ydy, da ni roi do mewn bag o spices. Mae gen I fi nutmeg, a sinsir, a cinnamon, a cloves fel hyn, ond wedi cael ei wneud yn bowdwr. A mae cwpanna bach sydd yn y cloves fan hyn, mae'n dal y spices. A dyna sy'n helpu nadu i'r oren rhag pydru. Fedrwch chi roi hwn yn rhywle, wel, fel ar y drysal yn fan hyn, ynde? A neith o bara 3 blynedd hwn, mae'n 3 oed. A chymod be arall chi'n gallu gwneud efo hwn, ydy roi o yn eich wardrobe, a neith y gwifynod y moths ddim bita chdi llad chi wedyn. Beth gen ti? Ti'n ni'n gael? Llawen I chi bynnag. So, ydych chi wedi gwneud o? Do. Be mae'n dweud? L. Big Pit Elf di hwn. A Big Pit Elf yn dod o South Wales. Bring it back. Can you play Can you pop it? Be di hwn? Fan hyn oedd yn gweld chi wedi llawn o sbia. Ie, wedi gweld hyn i Ti wedi gweld yna hyn? So, hwn ydy'r washing machine, ia? Wedi gweld o'n stori. So, mae'n rhoi dy dŵr mewn o fanna, di? Wedyn maen nhw'n rhoi am y dillio, wedyn maen nhw'n troio efo'r... O'n i gael ei wneud.
bacio yn dyn, dwt? Oes eich gyda to fod chi bacio beth mor fawr yna do? I don't think so. Beth am eich chi'n neud un efo'ch gilydd ta? Yeah. Ia? Bacio mor dyn ydych chi'n gallu? Ti'n meddwl lle bod chdi fod yr ei patrwm yn canol o? And ti fod? I will. Yes, you will. Ti'n meddwl fi'n neud gan o'n? Wedyn, da ni'n cadw fod i pum mwy. No, mae o'n dan y llun. Oh, pen. Chi'n droi o gosod bethau? Mae'n pen. Ydych chi'n barod? Just around it. Ac ydych chi'n barod i droi o gosod? Ydych chi am wneud? Oh, mwy. Okay. Da iawn chi. Ti am troi o? We do it. Oh, I didn't. Oce. Ti eisiau mynd â'r gwylod am o fod? Right, o, na. Ydych barod? Da ni'n drwy fflipio fo. Right, 1, 2, 3. I can see you. O! Bam! Right. Just dabio eto. Right, codi fo wan. Ti fod wan, gallu tynnu'r hwnna allan. Oho! Mae rhywbeth i gael allan, dwi'n siŵr, hefyd i roed y mysig yn yma, beth never mind. Fydde ti fod, ti'n gallu cael rhywbeth i gael allan. Oh, cos y pethau yn pigo na. Ie, dwi'n meddwl bod chi'n rhaid yn rhaid yn down bo. Cos na o, sbia, dylse bod hwnna fynd yn top fel as di. Ond rwan, dwi'n mynd i orau gwneud toll o fan hyn i gael allan. So di hwn yn gweithio. Oh, the fireworks. Ie, so wedi be maen nhw'n neud wedyn? Mae fod i aros fel yna, Lian. Sbia un arall? Dyma gorach Amgueddfa Llechi Caerdydd. Be sgen ti arno fo? Ta? A be di hynna? Botymo? Yeah.